Ciao a tutti, sono Giofeppe, ma sono giochi in Minecraft e sono lupi, e anche uno bello, uno ben anato, un po' petto. Non è un po' petto, ma non è un po' petto. E' un po' petto. Prima, i sabbari guarda un lupo, guardate, guarda i lupi, pure i tuoi, li fai così. Ho un mirato, ho un mirato, e tutti i miei lupi, ora guarda te con me, con una cane, qua mi seguono. E' con i lupi, seguo tutti i padri quando vede seduto, bavo, bavo, il bambino. E' un po' petto, un po' petto. La mia casa è un po' regolata, le andenne, i lupi possono essere più fuori, fanno le cani, ma sono lupi, qui sopra ci sono tanti, renedenne, i fulini, pochini. Ora faccio una bella dosa, una bussera perchè poi posso perdermi perchè i rontani sono in tasa mia Prima di mettermi una cosa a casa mia, tutto ok Metterò una bella rande Prima metto questi Ora posso andare a vendere il mantangino, sono già amato quando faccio faccane rosse perchè farò una bella cosa Piacco sempre E lupirà adesso Ora no ma cosa si sapeva fare ancora Il pollo è cuto per il pollo guardare un pollo Quattro fatti I canne Quattro fatti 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 ok qui finisce avanti ho tirato il ferro quando ho ferro è posso fare un vero posso fare un vero posso fare un vero ho campone ancora piccando campone se ho questo nero campone nero verso verso lì mi sapevo fare una vitica dove sono campone i lupi mi impangono i metà e lei mi impangono i metà i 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 il forare uso camenna con i miei lupi ciao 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 ciao